Moj muž kad meni u 11:30 napravi večericu. Jao. Čekaj, ovo je burrata, ne, ovo je mozzarella sa rajčicom, pršut. A ovo sam danas radio caponatu. A šta je caponata? Sicilijanski poljubac sunca. Sicilijanski poljubac sunca. Daj mi, a kaj se unutra ide? Patliđan. Rajčica. Masline. Kapari. Bosiljka malo. Maslinovo ulje. Dobro. Bosiljak, ali to moraš na kruh staviti. Dobro, čekaj, da probam jedno. Znači masline, kapare, slikaj me, snimaj me. Ali na kruh moraš. Da, čekaj. Na kruh moraš. Vratio si me u Palermo, u Siciliju. Ne, u ono mjesto malo mafijaško. Ona nije ni bilo. 5+.